tuleb meie juurde ka Kuressaare kapten Märten Pajunurm. Täna niimoodi. 1-2 kaotus, avapoolel olid väga aktiivsed, aga sinu penaltist läksite juhtima. Mis teisel poolel juhtus? Tuli Fodai Travalli nimeline mängija ja tegi mängu ära Kalevi jaoks. Ei tõesti, et no ikka juhti valgpallis, et täiesti võrdne mäng, et esimene poolega oli meie üle, teine poolega nad võtsid rohkem riske, et seal oli ka otsustav, et kes lööb selle teise värava nagu ära ja nad liid 1-1 ja me ei jõunud nagu veel liine korrastada juba, Fodai pani 2-1, et kaitses peame natuke selle üle vaatama, aga muidu ei ka midagi erilist juhtunud, et hea mäng oli, Kalev on hea võistkond, korralik lihtsalt, et kes täna ära realiseerib, et selle taha see jääb, et korralik mäng lihtsalt kaitses paar väikest eksimut ja oligi 2-1 taga, et mingit paanikat ei ole, palju õnne Kalevile, aga kindlasti väga kahju, et väga tähtis mäng oli ja lootsime 3 punkti saada, juhtisime, kahjuks täna andsime ära, et praegu on päris valus. Aga võib-olla natukene leevendus selles mõttes, et oled ju meil tegev mängijates siin penalti kunn, avapoolel lõi penalti sisse, räägi, mis sul nagu nende penaltite ajal, mis sul peast läbi käib, et sa oled nüüd ikkagi 24 penaltit löönud, 23 neid sisse ja ühe eksinud, et räägi, võib-olla natukene kuulajatele, vaatajatele ka, et mis nii-öelda mängijal mõttes läbi käib sel hetkel? Ma hakkasin kõiki saladus avaldama, aga ütlen, et peamine saladus on see, et ma kasvasin Rapla staadionil üles ja kõik suved seal 10. päeva staadionil harjutasime sõbraga peale lööke, et seal sai vasak ole heaks ja teine lihtsalt see külm närv, et ma panen palli maha, ma võtan hoogu ja siis ma otsustan, mis tunne sellel päeval on, et kas ma olen keskele, kas ma olen paremale, tugevalt vasakule, et hästi selline tundlik, et mis tunne sellel hetkel on, et selline tunnetuslik värk, et jala olen vasakule olen ära treeninud ja siis teine on lihtsalt see närvide mäng, et täna ka varri kootad seda otsust 4 minutit, et koha peal seisad, et päris siuke hea pinge, aga mul ongi, et mida suurem pingeline olukord on, seda mõnusam on lüüa, et siuke adrenaliin on peal ja sooritus tuleb alati hea, et pigem on selliseid 3-0 juhtimises penaltid raskem lüüa, kui sellised tähtsaid. Aga hästi, Märten, aitäh sulle ja ilusat kodu teekonda ka veel. Aitäh.